Bonjour à toutes et bienvenue dans la semaine de Thierry Alba. Lundi, c'était la fête de la victoire 2012. Salu zot tout, kom zot la konpri, sé la fèt isi. Le champagne coule à flot, distribution de samoussa et de bonbons piments à gogo et deux, trois petits contrats aidés par-ci, par-là. Toutes les personnes qui ont collé les affiches pour le vainqueur sont réunies devant le local. Les voitures klaxonnent, les bons l'essence sont distribués. Un militant est arrivé, écoutez bien, avec 500 kilos de kabri massalé, plus de 300 kilos de riz basmati. Un autre a proposé de faire le plus gros gâteau patate de l'histoire des élections en France. Il est en train de commencer, allume le four. Franchement, nana bonpé de moun. Le fameux groupe de maloya Kan nou pas ri pa nou est en train de craser le maloya. La population est en liesse, c'est la liberté. Les gens éclatent dans la joie et ont le sourire, sauf bien sûr tous les gens qui n'ont pas le dent. Le nouveau président lé élu, li la promèt in ta zafèr, li na intéré fé astèr. Mardi, la fête continue. Le rêve. Oté, anfin, la fini. Le nouveau président, c'est François Hollande. Néna bonpé lé kontan, oté, la kour dan shemin, la monté, la désann, la klaksoné. É la, yèr soir, ou la pa trouv pèrsone pou dir aou lésans lé shèr. Hein ? Té i roul, té i dann baké, la pa gard lésans la. Moin la parti in landroi, moin la vi in madam pléré kontantman. Lodèr griyad koté la kaz, dovin, la bièr, sigarèt, la fèt. La, yèr soir la, la pa trouv pèrsone pou dir aou komisyon lé shèr la. Hein ? La manzé, la boir, la fimé, la dansé. Moin la vi in ti marmay 5 an, pa plis. Té antrinn kri in afèr, moin mèm mi té étoné. Li té kri : « Nou lé rish, nou lé rish, èk Sarko, nou la gingn galo, èk Hollande, nou bèk dan le tandr. » An tou ka, la joi lé zénéral. Tout demoun la rogingn léspoir. Finalman, sé pétèt solman sa nou lavé bezoin. Révé, kroir ke domin i pouré èt méyèr. Pou bann marmay, pou bann gramoun, pou bann travayèr, pou bann shomèr. In rèv pou nou tout, pou rann vré la deviz de la Répiblik, la liberté, légalité, la fraternité. Mercredi, chacun son salon. Té, demoun lé mantèr, té. Arèt azot don. Swadizan sé la kriz, le pri dori lé tro shèr, lésans, la vi an zénéral. Ala pa le salon la mézon la fé pèt son rekor de vizitèr. 120 000 moun la parti bat karé. É mi di pa zot konbien la ashèt zafèr, parske le shif d'afèr an késtion la mont de 40 %. Oté, lé pa sérié. Swa, olié pèy loiyé, la ashté frizidèr, swa navé larzan si le kont. Apré, zot i kri, zot i manifès. Lé pa bon manti, lé gars. I mèt demoun dan problèm. Sarkozy la pèrd son plas akoz de zot, lé gars, hein. Moin, ma pa rien pou di, moin. Sof ke mi èspèr, kom nou tout, le kozman si le 1700 éro le SMIC la pa tonm dan zorèy in sour. Hein, François ? Ou lé pa sour ? Bon, mi lès azot, pou moin, sé vréman la kriz. Moin la parti salon, ma mèm pa gingn ashté le bégnoir idromasan 15 000 éro, té. Non, lavé pi. Dan ti kaz an pay, shéri, na rès tout la vi. Mèm dan la mizèr, nou sera fièr. Jeudi, apré la fèt, na bonpé té poz azot dé késtion sur l'avenir du futur ex-président. Zordi nou koz zafèr sérié. Alon bat karé pou lanploi dé prézidan de la Répiblik. É oui, Sarkozy na pi travay. Tout demoun i inkièt kosa li sava devenir. Èske li sava gingn égzisté, viv ? Èske li sa gingn kontinié fé la politik ? Èske li sava ashèt in térin Salazie é plant shoushou ? Ala lokipasion demoun. Néna bonpé lété présé bat ali déor, ala lo bann mèm moun i inkièt pou li. Amoin, mi inkièt pa. Parske kontrèrman a sèrtin i fé la politik, li, li néna in vré métié. Pou sak i koné pa, li lé avoka. É li pouré in zour inskri ali a in baro. An atandan, poukoi pa, mi souèt pa li d'èt dèrièr lé baro é travay an atandan, sof si li vé fé ot shoz. Mon dalon Marcel la di amoin konmsa : Thierry, sipoz Sarkozy i gingn l'Assedic, konbien li gingn apépré ? Bon, Marcel, akrosh aou. Si ou tir la périod de karans ziska la fin di moi, ou kalkil, li gingn apépré 13 500 éro. Mé prézidan i gingn pa l'Assedic, Marcel, in. Prézidan i gingn la retrèt. Oté, fé moné sa. Zenn koman banna i gingn la retrèt ? Lé pa zis. Vendredi, la koz si le loto, le futur président. É nou kontinié surf sur la vag roz de François. O meni zordi, zot la konpri, nou koz ankor dési le nouvo prézidan. La, astèr, tout demoun i demann dan kèl loto li sava roulé. Dabor, le zour li sign son bay pou abit l'Élysée, ansuit le zour pou li travay. Dapré sak moin la antandi, le loto li sava pran pou défilé le zour li sera ofisièlman prézidan, sé in dékapotab blindé. Té lé gars, néna in problèm la, non ? La pa rien shok azot la ? In dékapotab blindé ? Lé konmsi ou mèt in rou sekour dan in kanot pou alé la pèsh. Sé pa rien sa. Mi koné pa kisa la trouv lidé la, mé li lé for. Boug la la parti loin lékol, sa té. Antouka, néna in zafèr lé sir, sé pa in kréol la shoizi loto mésyé la. Anfin, mi di loto, mé i resanm plis a in gro santral vapèr roulan tèlman lé vilin é lé énorm. Si té in kréol té shoizi sa la, li noré bien fé lé shoz. Jant alu an 18, pintir métalizé pèrsonalizé, vit tinté, otoradio 4 foi 50 watt avèk késon bas, é sirtou, lézami, sirtou, le ti lotokolan dèrièr, arèt plèdi. C'était la semaine de Thierry Alba. Rendez-vous tous les jours du lundi au vendredi, 6h50, 7h50. Bon week-end.